Manera nos a informa, recientemente a tuma lugar entregamento di edificio cu lo bay bira e centro nobo di gobernacion pa Gabinete Mike Eman dos. Nos ta papiando aki di un adquisicion mas nobo di arquitectura den nos centro di ciudad, e Cocolishi, un proyecto financia pa Fondo Desaroyo Aruba. Director di FDA ta enfatisa cu e proyecto tabatin tur na atencion pero a cana manera debe ser. Pa FDA, Fondo Desaroyo Aruba, ta un placer y orguyo mira un proyecto asina aki. E yega na un culminacion, terminacion. E ta, mi tin cu bisa berdad, den nos project committee ta un proyecto cu masha poco discuti, cu ta coriendo riba un smooth rails. Ora un proyecto ta wordo bon maneha y bon atendi, e ta poco trabou cerca nos. FDA lo sigui sostené proyektonan asina mirando e oumento di balor ekonómikamente agregá na nos pais. E direktor ta tambe ta enfatisá ku Fondo de Desaroyo Aruba a hasi hopi e último kuatro añanan, pero ainda falta. E ta un otro meta ku nos ta kumpli kuné, pasobra FDA su fondonan ta pa wòrdu invertí den ekonomia di Aruba. E proyekto aki ta stimulá ekonomia. Nos ta kaba di sali for di atendé un sita ku formador, unda nos ta duna un bista kompleto riba Kiko FDA a nifiká pa Aruba e último añanan aki i kiko e lo nifiká den futuro? Nos ta keda enfatisá ainda ku FDA tin un ròl pa kumpli despues di 2016 ainda, pero mes momento tambe ku nos por tin kontratistanan i partnersnan asina den índole aki ku nos por realisá proyektonan pa benefisio di ekonomia. Well, Ronnie, sigur un edificio sumamente moderno. Sigur cu si.